¿A que no sabías que hay personas que roncan más fuerte que un trueno? Parece broma, pero no lo es. Un trueno lejano suena entre 40 y 60 decibeles, más o menos como una conversación normal o una licuadora a lo lejos. Pero el récord mundial del ronquido más fuerte registrado es de 111 decibeles. Eso es más que una motocicleta acelerando o un concierto de rock. Y lo peor, no viene con relámpagos, solo con insomnio para los que duermen al lado. Hay quienes duermen tan profundo que no los despierta ni un temblor, pero los que están cerca sí se despiertan con cada rugido nasal. Así que sí, en esta batalla de ruido, gana la nariz humana. Un aplauso para los verdaderos truenos de dormitorio.